kiviarpa. Sillä ni Pippo ni Pilorsuut situ saaput, inuita marmikkimaput tasalukisimi. Asenninne rupsinna tuo, pizza sokilumotto. Siunarsuut, isaiqa mittartuudi kumallutik. Asenninne tasari aqengit soko qaluttuuq erinarsuut. Kaamaneq naallugu peritinnabu, nipilarsuut tarrisi maasara ilinnut tungatillugu. Tiummi varra sorlu piffik junitsitto. Kaamaneq naallugu peritinnabu, unnuartamaattillukki qaamatala pernappo. Asenninne tana kaamaneq naallu. Tasarsipo qamasok illit naat sorsuutigine qarsinnangitsok. Isumakkir figine qarsinnangitsok. Piffi unitsipok silarsuwag ni Pippo. Ni bilarsu kisimitok Ikkua tänä sinninne kanoittuga eqqarsaati galugu. Ni batamar miinuuna rupkalerri saaru taasinattututti kussugu. Oqarfi galugu